Tetangga sampai heran, hanya dalam hitungan menit saja. Langkah pertama, kita siapkan wadah kecil seperti ini. Lalu tuangkan pasta gigi secukupnya saja guys. Tambahkan minyak kayu putih sekitar 10 tetes. Aduk-aduk hingga kedua bahan tercampur dengan merata. Untuk uji cobanya, kita siapkan blender yang sudah lama sekali tidak kita pakai. Cara penggunaannya cukup oleskan racikan ini tipis-tipis saja secara merata. Oleskan juga pada bagian dalamnya dan tunggu sampai kering. Setelah kering, kita gosok dengan tisu atau kain halus. Mesin blender yang tadinya kotor dan berkerak, kini menjadi bersih dan kinclong seperti baru lagi. Mantap!